Лука 24-нче бүлек. Аҙнаның беренсе көнөндә ҡатындар алдан әҙерләп ҡуйған хуш еҫле майҙарын алып, иртән иртүк ҡәбергә киткән. Ҡәбер янына килгәс, уға ҡапланған таштың ситкә шылдырылғанын күргәндәр. Әскә ингәс, Раббы Ғайсаның кәүҙәһен тапмағандар. Был хәлгә аптырашып торған саҡта, ҡапыл улар алдында ялтырап торған кейем кейгән ике ир пәйҙә булған. Ҡатындар ҡурҡыштарынан күтәрелеп ҡарарға баҙнат итмәгән. Ә теге ирҙәр: «Һеҙ ни эшләп терене үлеләр араһынан эҙләйһегеҙ? Ул бында юҡ, ул терелде. Галилеяла саҡта уның үҙегеҙгә әйткән һүҙҙәрен иҫегеҙгә төшөрөгөҙ. Әҙәм улы гонаһлылар ҡулына тотоп бирелергә, арҡы саҡҡа ҡаҙаҡланырға һәм 3-нсө көндә терелеп торорға тейеш тигәйне бит һеҙгә». Шул саҡ Ғайса әйткән һүҙҙәр ҡатындарҙың иҫтәренә төшкән. Улар ҡалаға ҡайтҡас, был хәл тураһында 11 шәкерткә һәм ҡалғандарға ла һөйләп биргән. Илселәргә был турала Магдалалы Мәрйәм, Иоанна, Якубтың әсәһе Мәрйәм һәм улар менән ҡәбер янында булған башҡа ҡатындар хәбәр иткән. Әммә уларҙың һүҙҙәре илселәргә буш хәбәр булып тойолған һәм улар ышанмаған. Шулай ҙа Петр ҡәбергә ҡарай тороп йүгергән һәм эйелеп эскә ҡарағас, кәфенде генә күргән. Был хәлгә таң ҡалып, кире ҡайтып киткән. Ғайсаның 2 шәкерте шул уҡ көндә Иерусалимдан 11 саҡрым самаһы алыҫлыҡтағы Иммаус дигән ауылға табан юл алған. Улар булып үткән бөтә ваҡиғалар тураһында һөйләшеп барған. Һөйләшеп, фекер алышып барған саҡтарында Ғайса үҙе килеп сыҡҡан һәм улар менән бергә атлаған. Әммә шәкерттәрҙең күҙҙәре томаланғандай булған да, Ғайсаны танымағандар. Ғайса иһә: «Һеҙ нимә тураһында һөйләшеп бараһығыҙ?» тип һораған. Шәкерттәр ҡайғырышып туҡтағандар. Клеопа исемле берәүһе: «Ошо көндәрҙә Иерусалимда булып уҙған хәл тураһында бында килгәндәрҙән бер һин генә белмәйһеңме ни?» тип яуаплаған. «Ниндәй хәл?» Шәкерттәр уға: Назаралы Ғайса менән булған хәл. Ул Алла алдында ла, бөтә халыҡ алдында ла, һүҙҙә лә, ғәмәлдә лә ҡөҙрәтле пәйғәмбәр ине. Баш руханиҙарыбыҙ менән башлыҡтарыбыҙ уны үлемгә хөкөм итер өсөн тотоп бирҙеләр һәм арҡы саҡҡа ҡаҙаҡланылар. Ә беҙ уны Израилде азат итергә тейешле кешелер тип өмөтләнгәйнек. Әммә шуның өҫтәүенә был хәлдәр булып үткәнгә бөгөн 3-нсө көн инде. Арабыҙҙағы ҡайһы бер ҡатындар бөтәбеҙҙе лә таң ҡалдырҙы. Улар иртә менән ҡәбер янына барған, әммә уның кәүҙәһен тапмаған. Ҡайтҡас, фәрештәләрҙең пәйҙә булыуы һәм уларҙың Ғайса тере тип әйтеүҙәре тураһында һөйләнеләр. Унан һуң арабыҙҙан ҡайһы бер кешеләр ҡәбер янына барған һәм улар хәлдең ҡатын-ҡыҙҙар һөйләгәнсә булыуын күргән. Ғайса унда булмаған. Шул саҡ Ғайса уларға былай тигән: «Ниңә аңламайһығыҙ? Пәйғәмбәрҙәр әйткәндәрҙең барыһына ла ышаныуы ҡайһылай ҡыйын һеҙгә. Мәсих үҙенең данлы бөйөклөгөнә өлгәшер алдынан ошондай ғазаптар аша үтергә тейеш булмағанмы ни?» Шунан ул Мусаның һәм бөтә пәйғәмбәрҙәрҙең яҙмаларынан башлап, изге яҙмалағы үҙе тураһында әйтелгән урындарҙы аңлатып биргән. Улар бара торған ауылға яҡынайған һәм Ғайса юлын дауам итергә теләгән ҡиәфәт яһаған. Ләкин шәкерттәре: Кис яҡынлашып килә. Тиҙҙән ҡараңғы төшә. Беҙҙең менән ҡал. тип уны алып ҡалғандар. Ғайса өйгә ингән һәм улар менән бергә булған. Ашап ултырған саҡта ул икмәк алып шөкөрана ҡылған, бүлеп шәкерттәренә биргән. Шул саҡта шәкерттәрҙең күҙҙәре асылған һәм улар Ғайсаны таныған. Әммә Ғайса күренмәҫ булған. Шәкерттәр бер-береһенә: Ул юл буйлап беҙгә һөйләп барғанда һәм изге яҙманың мәғәнәһен аңлатҡанда йөрәктәребеҙ ялҡынланманымы ни? тигәндәр. Шунда уҡ тороп Иерусалимға ҡайтҡандар һәм унда 11 шәкерттең һәм улар менән бергә башҡаларҙың йыйылышып тороуын күргәндәр. Былар бөтәһе лә: «Раббы ысынлап та үленән терелеп торған һәм Симонға күренгән» тип һөйләгән. Шәкерттәр иһә юлда булған хәл
һәм икмәк бүлеп биргән сакта Гайсаны таныудары тураһында һөйләп биргән. Был хакта һөйләшеп торганда, Гайса үзе улар араһында пәйда була. Именлек һеҙгә. Тигән ул. Шәкерттәр ҡурҡыуҙан ҡатып ҡалған. Уның өрәген күрәбез икән тип уйлагандар. Әммә Гайса уларға: Нишләп ҡурҡып ҡалдығыҙ? Ниңә күңелегеҙҙә шундай шик тыуҙы? Минең ҡулдарыма һәм аяҡтарыма ҡарағыҙ. Был мин үҙем. Ҡулдарығыҙҙы миңә тейҙерегеҙ һәм ҡарағыҙ. Өрәктең тәне лә, һөйәге лә булмай. Ә күреп тороуығыҙса, миндә бар. Тигән. Быны әйткәс, ул уларға ҡулдарын һәм аяҡтарын күрһәткән. Тегеләр шатлыҡтан ышана алмайынса ғәжәпкә ҡалған. Гайса уларҙан: Һеҙҙең бында ашарға берәй ризығығыҙ бармы? Тип һораған. Уға бешкән балыҡ киҫәге биргәндәр. Гайса уны күҙ алдарында ашаған. Унан һуң: Мин һеҙҙең менән бергә булған саҡта былар тураһында һөйләгәйнем. Муса ҡанунында, пәйғәмбәрҙәрҙең китаптарында һәм Зәбурҙа минең хаҡта яҙылғандарҙың барыһы ла тормошҡа ашырылырға тейеш тип әйткәйнем. Тигән. Бынан һуң Гайса уларға изге яҙманы аңларға ярҙам иткән. Ул уларға былай тигән: Изге яҙмала былай тейелгән. Мәсих ғазап сигергә, 3-нче көндә үленән терелергә һәм гонаһтары кисерелһен өсөн тәүбә итеү Иерусалимдан башлап, уның исеменән барса халыҡтарға вәғәзләнергә тейеш. Һеҙ быларҙың шаһиты. Мин атам вәғәҙә иткәнде һеҙгә ебәрермен. Һеҙ иһә күктәрҙән үҙегеҙгә ҡөҙрәт бирелгәнгә тиклем Иерусалимда ҡалығыҙ. Гайса шәкерттәрен ҡаланан ситкә алып сығып, Вифания тирәһенә тиклем улар менән бергә барған. Шунда ул ҡулдарын күтәреп, уларға фатихаһын биргән. Фатиха биргәндә, алыҫая барып, күккә алынған. Шәкерттәр уға баш эйгән һәм ҙур шатлыҡ менән Иерусалимға ҡайтҡан. Бынан һуң Алланы данлап, һәр ваҡыт Алла йортонда булғандар.